Һаумыһығыҙ ҡыҙҙар һәм малайҙар, бөгөн беҙ арғымаҡ тапшырыуында ҡала гимназияһы менән танышасаҡбыҙ. Гимназистарҙың тормошо тураһында тулыраҡ мәғлүмәтте ғәҙәттәгесә йәш хәбәрселәр үҙҙәре һөйләр. Һөйөнсө, Нәсимә, һөйөнсө. Ниңә ул тиклем һөрәнләйһең? Ишетмәнеңме, беҙҙең гимназия Рәсәйҙә иң яҡшы 1000 мәктәбе исемлегенә ингән. Бик шәп яңылыҡ. Асия, ошо ҡыуаныслы хәбәр менән Сибай ҡала гимназия һәм тормошо яңылыҡтары менән тапшырыуҙы башлайыҡ. Беҙҙең гимназия Сибайҙа бай тарихы алдынғы мәктәптәрҙең береһе һанала. Дөйөм белем биреүсе икенсе һанлы мәктәп булып, 1950 йылда эшләй башлай. Хәҙер унда Сибай педагогия колледжы урынлашҡан. Беҙ уҡыған мәктәп 1965 йылда асылған. 1990 йылдан алып мәктәп коллективы инновацион эш режимында эшләй башлай. Һәм 1993 йылда гимназия статусы алыуына өлгәшә. Бөгөн мәктәптә 706 уҡыусы тырышып белем ала. Шулар араһында геологтар, таусылар, шағирҙар да бар. Нәсимә, һин шиғыр яҙаңмы? Юҡ. Беҙҙең гимназияла шиғыр яҙған уҡыусылар бик күп. Әйҙә йәш шағирҙар менән танышып китәйек. Әйҙә. Әйткәндәй, сатҡылар әҙәби түңәрәгендә шөғөлләнеүселәрҙең эштәре ихтирамға лайыҡ. Улар үҙҙәре яҙған әҫәрҙәре менән йылда бер нисә китап сығарып торалар. Сәләм йәш яҙыусылар! Мин һеҙҙе арғымаҡ ҡараусы дуҫтарығыҙ менән яҡыныраҡ таныштырғым килә. Хәҙер үҙегеҙ һәм түңәрәктең эше менән таныштырһағыҙ ине. Минең исемем Дәүләтҡолова Раушания. Беҙҙең гимназияла сатҡылар түңәрәге бер нисә рәттән эшләп килә. Беҙ ул түңәрәккә үҙебеҙ теләгебеҙ менән йөрөйбөҙ. Хикәйәләр, әкиәттәр һәм шиғырҙар яҙабыҙ. Мин дә шиғырҙар яҙам. Үҙемдең 2 яҙмыш шиғырым менән таныштырып үткем килә. 2 яҙмыш уҙа бер ғүмерҙе. Тормош ағымында 2 яҙмыш. Рус һәм башҡорт дуҫлашыуы Хоҙайымдан килгән булмыш. Был дуҫлыҡтың тәрән тамырҙарын ел-дауылдар емерә алмаҫ. Ҡайғы хәсрәт ишек ҡаҡһа, рус һәм башҡорт яңғыҙ ҡалмаҫ. Утһыуҙарҙы кисеп тамыр йәйгән, дуҫлыҡ гөрләп сәскә атыр. Барыбыҙҙы һаҡлап торор, 2 яҙмыш ҡорған сатыр. Мин Янтурина Ләйсән, үҙемдең тыуған ҡалама арналған шиғырымды ятлайым. Ил йөҙөндә ҡалалар күп, ләкин Сибай бер генә. Ошо ҡаланы һөйөп, гөрләп йәшәй гел генә. Әсәйемә арналған шиғырымды һөйләйем. Әсәй күҙ нурым, мең рәхмәт һиңә, яҙғы ҡояштай нурлы йөҙөңә. Әсәкәй игенәм, алтыным минең, яратам, һөйәм, мин гөлөң һинең. Мин Камал Валилья, ҡустым Искәндәргә арналған шиғырымды һөйләйем. Атайым туған көнөмә алып ҡайтты матур туп, туы менән көнө буйы уйнайбыҙ ҙа туп та туп, көнө буйына һикереп, йүгерешеп туймайбыҙ. Ҡустым менән икәүләшеп, шулай ихлас уйнайбыҙ. Ә мин Хәсәнова Динә булам, бесәйем тураһында шиғыр яҙҙым. Минең матур бесәйем көн һайын битен йыуа, яҡын барһаң эргәһенә мыйылдап ситкә ҡыуа. Әсәйем ойоҡ бәйләһә, йомғағы менән уйнай, көнө буйы йүгерһә лә, уйнап һис кенә туймай. Мин Мырҙағолова Әҙилә, мин ҡустыма шиғыр яҙҙым. Ҡустым мин бигерәк шаян, уйнарға ул ярата, тәтейҙәрен уй буйынса ташта бөтә тарата. Мин Дәүлетбаева Алина. Мин башҡортсала, руссала шиғырҙар яҙам. Һеҙгә һөйләп ишеттерәм русса яҙған шиғырҙы «Моя душа».
Моя душа как птица, ей может сильно полюбиться, будь то столица или светлица. Главное в том месте ей родиться, где горы, лес, ручьи, озера. Живет моя душа покорно и наблюдает все проворно красоты родины своей. Вуалью небо все покрыто, летят облака безобидно. В небе считаю солнце лучи. Все это Урал, его прекрасные дары. Мин Айтбаева Гөлфинә, апайым дигән шигырьдә яздым. Кызык минем апайым, нимәгәдер белмәем, бесәйләрне яратмай, китапты ул укымай. Ана кисе иртәнсәк, теге кәрәк, был кәрәк, юкнаманы таптырып, йөрөй мәйде сиретеп. Шулай инде апайым, инде ни хәл итәем? Рәхмәт һеҙгә йәш ябыусылар. Шиғырҙарығыҙ күңелгә ятып тора. Һеҙгә алда ижади уңыштар теләйем. Беҙҙең гимназия уҡыусылары фәнни тикшеренеү эше менән дә шөғөлләнәләр. Етәкселәре ярҙамында тикшеренеү эшенең төҙөлөшө, әҙәбиәт менән нисек файҙаланыу юлдарын өйрәнәләр. Бына мәҫәлән Шәвәлиева Аделина. Һин ниндәй тикшеренеү эштәре яҙғаның булды? Мин 7-нче кластан тикшеренеү эштәре менән шөғөлләнәм. Һуңғы тикшеренеү эшем Урал батыр эпосы тураһында булды. Ошо эш менән Өфөлә конкурста катнаштым. Призлы урын алып ҡайттым. Ни өсөн Урал батыр темаһын һайланың? Эпоста башҡорт халҡының донъяға философик ҡарашы күрһәтелгән. Кешелектең йәшәйеше нигеҙендә изгелек булыуы күрһәтелгән. Ошо мәғлүмәттәр мине ҡыҙыҡһындырҙы. Материалдарҙы ҡайҙан алдың? Эпос тураһында хеҙмәттәр бик күп яҙылған. Мәктәп китапханаһында күп ултырға тура килде. Ҡала китапханаларында эҙләндем. Гәзит-журналдарҙы аҡтарҙым. Интернет материалдарын файҙаландыңмы? Әйе, файҙаландым. Тик унда күбеһенсә русса яҙылғас, үҙемә башҡортсаға тәржемә итергә тура килде. Был тикшеренеү эшендә үҙең өсөн ниндәй асыш яһаның? Яңғыҙлыҡ исемдәренең мәғәнәһен асыу миңә ҡыҙыҡ булды. Күп рәхмәт, Аделина. Артабан танышайыҡ. Мин Исламголов Ролан булам. Мин Бәҙри Мөжәүир улы Мәмәтҡолов тураһында тикшеренеү эше яҙҙым. Уның тураһында күп нәмә белдем. Мәмәтҡолов бик шәп яуһир педагог булған. Афарин. Ә һеҙ нимә әйтер инегеҙ? Мусихина Дарья булам. Башҡорт телен 1-нче кластан өйрәнәм. Мин башҡорт һәм рус балалар уйындары тураһында тикшеренеү эше яҙҙым. Балалар уйындары тураһында күп нәмә белдем. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Киләсәктә эҙләнеү тикшеренеү ҡомары һүнмәһен. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Беҙҙең гимназияла һәләтле уҡыусылар бик күп. Шуларҙың араһында Әлиә Хоҙайғолова ла бар. Әлиә 4 һәм 5 билдәләренә генә уҡый. Мәктәптә үткәрелгән барлыҡ сараларҙа ла әүҙем ҡатнаша. Әлиә, был грамоталар нисә йыл буйы йыйылған? 2-нче кластан 20-нән ашыу грамота йыйылған. 5 олимпиадаларда ҡатнашып, үҙеңә күрә бер рекорд ҡуйғанһыңдыр бит. Афарин! Олимпиадаларда ҡатнашыу һине нимәгә өйрәтә? Беренсенән ваҡытты дөрөҫ файҙаланырға өйрәтә. Тағын олимпиадаларының һорауҙарына яуап биреп, үҙең күп нәмә белеп ҡалаһың. Ошо фәнде нығыраҡ аңлайһың, нығыраҡ беләһең һәм донъяға ҡарашың да киңәйә. Шуға ла ҡатнашырға тәҡдим итһәләр, мин юҡ тимәйем, ихлас ҡатнашам. Икенсенән, маҡсат ҡуйырға, шул маҡсатҡа ирешеү өсөн тырышырға өйрәтә. Ғөмүмән, кеше, бигерәк тә беҙҙең кеүек йәштәр, көндәлек мәшәҡәте менән генә йәшәргә тейеш түгел, тип уйлайым. Бик дөрөҫ һөйләйең, Әлиә. Киләсәктә үҙеңде ниндәй һөнәр кеше итеп күҙ алдыңа килтерәһең? Мин врач булырға хыялланам. Ул һөнәргә үҙеңде нисек әҙерләйһең? Биология, химия фәндәренән олимпиадаларда ҡатнашам. Мәҫәлән, 18 октябрь химия олимпиадаһында ҡатнаштым һәм тағын ҡатнашырға уйлайым. Интернет селтәре ауына эләкмәнеңме? Юҡ, әлбиттә интернетты ҡулланам. Кәрәккән мәғлүмәттәрҙе эҙләйем, ләкин үҙемде интернет ҡоло тип иҫәпләмәйем. Афарин, Әлиә, ныҡ әйттең. Һин башҡорт телен беләһең, туған телеңде яратаһың. Туған тел әһәмиәте тураһында берәй фекер әйтеп китәһеңме? Туған телемдең бөйөклөгөн Зәйнәб Биишеваның башҡорт теле шиғыры менән әйтер инем. Моң шишмәһе һандуғастай йырсы ла һин, һығылма бил тал субыҡтай нәфис тә һин, аллы гөллө гөл сәскәләй наҙлы ла һин. Эй бәхетле, эй хөрмәтле башҡорт телем. Диңгеҙҙәргә тиңләмәйем тәрәнһең һин, айға көнгә тиңләмәйем гүзәлһең һин, ҡаяларға тиңләмәйем бөйөкһең һин, эй хикмәтле, мәрхәмәтле башҡорт телем. Күп быуаттар һин йырланың ҡурай моңон, күп быуаттар һин йырланың яугир юлын. Инде азат, шат, йырлайым еңеү йырын.
Эй, бәхетле, эй, кадерле башкорт телем. Ҙур рәхмәт, Әлиә, уңыштар. Нәсимә беҙҙең гимназияла фольклор түңәрәге эшләп килә. Әйҙә тамашасыларҙы шулар менән таныштырайыҡ. Ул түңәрәктә башҡорт халыҡ йырҙары һәм йолалары менән таныштыралар. Ҡуңыҙҙа уйнарға өйрәтәләр. Уның етәксеһе Фиделия Усман ҡыҙы Кинйәкәева. Әйҙә репетицияларын барып ҡарайыҡ. Әйҙә. Һаумыһығыҙ. Ҡалай ҡумыҙҙа оҫта уйнайһығыҙ? Ҡумыҙ тураһында нимә әйтә алаһығыҙ? Ҡубыҙ ул башҡорттарҙың иң боронғо музыка ҡоралдарының береһе. Ҡубыҙ уйнаған кешенең күңеле көр була. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары ҡумыҙҙа оҫта уйнаған, мин дә ҡумыҙҙа оҫта уйнарға теләйем. Ҡумыҙҙа уйнау һаулыҡҡа файҙалы тиҙәр. Ҡумыҙ сыңы кешегә нисек тәьҫир итә? Ҡумыҙ моңо кешенең эске донъяһын дауалай, йәненә, тәненә көс-ҡеүәт бирә. Йыр ҡумыҙ ҡан баҫымын булдырмай. Шунан ансың башҡорттар борон-боронда йыр ҡумыҙҙа уйнағандар. Ҡумыҙҙа уйнау теш ҡаҙаларын нығыта, һулыш алыу органдарына яҡшы тәьҫир итә. Ҡумыҙҙы элек ҡатын-ҡыҙҙар сәс үрмәстәренә ҡуйып тағып йөрөгәндәр. Буш ваҡыттары булһа, ултырып уйнап, тыпырлатып бейей башлағандар. Ягъни әле берәй көй уйнап ишеттерегеҙ. Рәхмәт, ҡыҙҙар, егеттәр, абаҙар табан киттек. Уңыштар. Сәлам, Камила. Сәлам, Асия. Һине яшмә таштары ҡыҙыҡһындыра икән. Миңә яшмәне оҡшауының ниндәй генә биҙәклеһе юҡ. Бер ҡараһаң, таш инде, йәнһеҙ, ҡаты, ләкин иғтибарлап ҡараһаң, улар шул тиклем матур, серле күренә. Моғайын, улар ер әсе тарихын һөйләйҙәрҙер. Бик матур һөйләйһең. Геолог булырға хыялланаһыңмы әллә? Юҡ, мин аҫыл таштарҙы тик алҡа, беләҙек, йөҙөк итеп тағып йөрөргә генә яратам. Беҙҙең мәктәптә йәш геологтар берекмәһе эшләй. Бына улар ысын геологтар кеүек Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй буйлап йөрөйҙәр. Рәхмәт, Камила, бик күп мәғлүмәттәр бирҙең. Йәш геологтар менән таныштырһаң ине. Әйҙәгеҙ соң, тик ташты ғына һалайым да. Әйҙә. Сәлам, йәш геологтар. Таныш булығыҙ, йәш геологтар берекмәһендәге иң әүҙем шөғөлләнеүселәр. Рамазанов Таңсулпан, Сөлейманова Әнйә, Болдышев Дима, Шәрифуддинов Айҙар, Ҡотлоғилдина Нургизә һәм башҡа. Улар күп ул. Таңсулпан, йәш геологтар берекмәһе тураһында һөйләп китһәң ине. Беҙҙең түңәрәк гимназияла 11-нсе йыл эшләп килә. Уның етәксеһе, география уҡытыусыһы Хәмитова Әминә Абдулла ҡыҙы. Түңәрәккә 6-нсы синыфтан алып 11-нсе синыфҡа тиклем уҡыусылар шөғөлләнә. Бик шәп. Ынйы, берекмәгә ниндәй эштәр алып бараһығыҙ? Без төрле таштарҙы, ҡаҙылмаларҙы өйрәнәбеҙ. Ғилми конференцияларҙа, слеттарҙа ҡатнашабыҙ, экспедицияларға йөрөйбөҙ. Ҡайһы тарафтарҙа йөрөп ҡайттығыҙ? Силәбе өлкәһе, Рус Бразилияһында булдыҡ. Стәрлетамаҡ ҡалаһы янындағы Шиһандарҙа, Илмән ҡурсалығына бар, сәйәхәт иттек. Пермь, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башҡа ҙур ҡалаларҙа булып ҡайттыҡ. Дима, нисә йыл түңәрәктә шөғөлләнә, ниндәй уңыштарың бар? Был түңәрәккә 4-нчы йыл йөрөйөм. Республикала геология буйынса 2 тапҡыр беренсе һәм икенсе урындар яуланым. Киләсәктә геолог булырға уйлайым. Айдар, быйылғы иң ҙур ҡаҙанышығыҙ тураһында һөйләп китһәгеҙ ине. Быйыл республика геологтар слетында беҙҙең команда 3-нче урын яуланы. Беҙ бик шатландык. Нургизә, һине был таштар ни өсөн ҡыҙыҡһындыра? Сибай ҡалаһы файҙалы ҡаҙылмаларға бай ҡала. Ҡалабыҙ тураһындағы йырҙа Сибай алтын, көмөш, баҡыр, күкерткә йомарт ҡала тип йырлана. Урал тауҙарында бөтәһе 12 меңдән ашыу файҙалы ҡаҙылма бар тиҙәр. Ә Башҡортостанда 3600-дән ашыу. Ирәндек тауҙарында, Сибай карьерында 7-дән ашыу файҙалы ҡаҙылма бар тип уйлайым. Бына шулар мине ҡыҙыҡһындыралай инде. Ҙур рәхмәт һеҙгә, алда ла ҡыҙыҡлы асыштар теләйем. Беҙҙең гимназияла
Һәрбер укучы спорт һөйүсе дип әйтәк тә хаталанмаҫбыҙ. Разряд алыуға спортсылар да бар. Әле лә минең артымда ниндәйҙер уйын уйнайҙар. Һорашайыҡ әле. Ниндәй уйын уйнайһығыҙ? Был уйын һуҡма туп тип. Балалар уны бик борондан уйнай. Әле ярышҡа биргән. Һуҡма туп уйыны ҡалай ярышына ингәнме ни? Был уйын спартакиадаға инде. Йыл һайын ярыштар. Беҙҙең мәктәп командаһы былтырғы уҡыу йылында беренсе урын алды. Ни өсөн һин был уйынды һайланың? Спорттың былтыры уйынсыларда иғтибар, физик көс, етерлек тәрбиәле. Берҙәм команда туплай. Бер-береңде аңлап уйнағанда ғына уңышҡа өлгәшеп була. Һин һуҡма туп менән генә шөғөлләнәһеңме? Юҡ, мин тағы туризмға йөрөйөм. Бер ярыштан да ҡалмайым. Беҙҙең команда һәр ваҡыт ҡала күләмендә призлы урындар яулай. Шулай итеп күрүебеҙҙә, мәктәбебеҙҙең тормошо бик бай, йөкмәткеле. Уҡыусыларҙың уңыштары гимназияның гына түгел, ә ҡалабыҙҙың да абруйын күтәрә. Белем үрҙәренә үрләгән уҡыусыларға ныҡлы һаулыҡ уңыштар теләп хушлашабыҙ. Һау булығыҙ!